Aytmaten-iw, tisetmatin-iw, wid ɛzizen fell-aneɣ, lmaḥibba n Sidi Ṛebbi ad tili deg wulawen-nwen, di tudert-nwen, lbaraka-is ad teṭṭuqqet fell-awen, s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen s ttawil-agi n tiliẓri, nekcem-d s ixxamen-nwen s lferḥ, s lehna. Nettmenni ad tesɛeddim akka lewqat yid-neɣ, lewqat igerrzen, ad testenfɛem deg-sen, nekkni ad nili d lbaraka fell-awen. Nuɣal-d daɣen i lqahwa n Dda Qasi, tikkelt nniḍen inebgiwen n lḥerma, Akli akked Ibrahim, s-nniɣ mreḥba yes-wen. Mreḥba s Dda Muḥend, Muḥend akked wid yellan akked daki. Sufyan, tanemmirt mi testeṛḥbeḍ yes-neɣ di lqahwa-inek. Nkemmel awal mebla leɛḍil akken d-nebda tikkelt-nni iɛeddan, Lmasiḥ i medden merra. Tikkelt-agi daɣen ad d-nawi, ad nsel i Dda Muḥend s ccna ajdid, Leḥmadi. Ad s-neǧǧ bla leɛḍil ad ɣ-d-icnu ccna-agi. Mbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-wen di leɛḍil. Qqimet-d yid-neɣ di ccna-agi n Dda Muḥend. Cnut i Umeɣlal, cnut ad yefreḥ, cnut i Umeɣlal, d netta i d ṣṣeḥ. Cnut i Umeɣlal, cnut ad yefreḥ, cnut i Umeɣlal, d netta i d ṣṣeḥ. Iḥemmel-aɣ aṭas, mačči d kra, nekkni d tarwa-s, netta d baba-tneɣ. Iḥemmel-aɣ aṭas, mačči d kra, nekkni d tarwa-s, netta d baba-tneɣ. Muqlet di tira-s acu ɣ-d-yenna, muqlet di tira-s acu ɣ-d-yenna. Aliluya, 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 aliluya. Cnut i Umeɣlal, cnut ad yefreḥ, cnut i Umeɣlal, d netta i d ṣṣeḥ. Ad neḥmed Ṛebbi imi ɣ-d-yefka mmi-s ɛzizen, yusa-d isellek-aɣ. Ad neḥmed Ṛebbi imi ɣ-d-yefka mmi-s ɛzizen, yusa-d isellek-aɣ. Kra n win yumnen ur t-ittaǧǧa, kra n win yumnen ur t-ittaǧǧa. Aliluya, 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 aliluya. Cnut i Umeɣlal, cnut ad yefreḥ, cnut i Umeɣlal, d netta i d ṣṣeḥ. Iwala-d kulci deg-neɣ yettraǧu, ar ɣur-s ad nezzi akken ad aɣ-yeɛfu. Iwala-d kulci deg-neɣ yettraǧu, ar ɣur-s ad nezzi akken ad aɣ-yeɛfu. Berkat astehzi, ddunit tkeffu, berkat astehzi, ddunit tfennu. Aliluya, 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 aliluya. Cnut i Umeɣlal, cnut ad yefreḥ, cnut i Umeɣlal, d netta i d ṣṣeḥ. Cnut i Umeɣlal, cnut ad yefreḥ, cnut i Umeɣlal, d netta i d ṣṣeḥ. Cnut i Umeɣlal, cnut ad yefreḥ, cnut i Umeɣlal, d netta i d ṣṣeḥ. Amin. Amin. Tanemmirt a Dda Muḥend, tanemmirt a Muḥend Ndir. Yelha ccna-agi. Yelha mliḥ, yessefraḥ. Yerna ma as-ncennu i Sidi Ṛebbi, akken i t-id-yenna Dda Muḥend, ad yefreḥ, yefreḥ yid-neɣ. Xaṭer Sidi Ṛebbi yeddren i nettɛebbid. Sidi Ṛebbi iḥemmlen lferḥ. Sidi Ṛebbi yellan d leḥmala. Sidi Ṛebbi n lehna. Amin. Sidi Ṛebbi ixulfen iṛebbiten nniḍen. Xaṭer iṛebbiten nniḍen nekkni d iṛebbiten n lekdeb. Yiwen kan i d ṣṣeḥ, yiwen kan i d tidet. D Ṛebbi i swayes i nettamen. Mačči d zzux i nettzuxxu, yeɛni, akken ad neɣleb wiyaḍ, lameɛna d tidet. Ur nezmir ara ad d-nini ayen nniḍen. Dagi d tidet, ulac tidet nniḍen. Ay Akli, mi d-tesliḍ i ccna-agi, d acu, yeɛni, i k-iɛeǧben akka deg-s akka s tedqiq s ttefṣil? Lḥaǧa i yi-iɛeǧben tamezwarut, axaṭer ayen k-id-iqqar, ad d-uɣalem, ad d-uɣalem ɣur-i, netta Ṛebbi i ɣ-d-ixelqen, yerra iman-is deg umkan n baba-tneɣ, nekkni yerra-yaneɣ deg umkan n warraw-ines. Amin. Acu la relation yettilin gar mmi-s d baba-s, ḥaca leḥmala. Ma yessexṣar mmi-s, baba-s ad s-isemmeḥ. Ayen i yi-ijebden aṭas, aṭas, axaṭer Ṛebbi yettsemmiḥ anga nessexṣar. Isemmeḥ anga sxeṣreɣ akk uqbel ad t-issineɣ, mi seg wasmi t-ssneɣ, iqbel-iyi akken lliɣ uqbel, mi iqbel-iyi si la décision-inu mi tt-ṭṭfeɣ, mi t-ssneɣ. Qesdeɣ ad amneɣ s yis-s, u qesdeɣ ad xedmeɣ akken i d iyi-d-yenna. Xaṭer ayen i d-yenna ɣriɣ-t, walaɣ ulac ayen iweɛren, ulac lḥaǧa n diri i yi-imenna. Imenna-yi kan leḥmala, imenna-yi lehna, imenna-yi ad d-issufeɣ seg wayen ur ssineɣ ara uqbel. Tura ssneɣ-t netta. Amin. Yekkes-ik-id si ṭṭlam, yewwi-k-id ar tafat, akka, amin, zemreɣ ad d-iniɣ. Xaṭer Sidi Ṛebbi d ababat i yella, d ababat. Yefka-d mmi-s awḥid, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yemmut fell-aneɣ, donc yewwi-aneɣ-d ar tudert lebda mbaṭel, mebla ma neɛteb, mebla ma nexdem kra, xaṭer mačči d ayen i nxeddem nekkni i ɣ-ittselliken, lameɛna d ayen ixdem Lmasiḥ akken d-nenna ɣef umidag. D lmut yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yeɛni ixelleṣ ddnubat-nneɣ, iḥya-d gar lmeytin, nuɣal-d ula nekkni neḥya d yid-s, yefka-yaɣ tudert n lebda. Mačči s leɛtab-nneɣ, yeɛni, s tidet, mačči ur nuɣal ara d les sauvages akken qqaren, yeɛni, tura mi nettwasellek ad nexdem ayen i ɣ-ihwan, lameɛna yettwasellek-aneɣ i wakken ad nili d ilelliyen, d iḥerriyen di Lmasiḥ. Yeɛni, bɣiɣ kan d-iniɣ xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ d ameksa lɛali, d netta d win yeǧǧan 99 wulli, iruḥ inuda ɣef tin akken iḍaɛen akken. Iḍaɛen, ouais. Nella yakk nḍaɛ, nella yakk lani, yewwi-aneɣ ubrid bucruf mebla ma nfaq, axaṭer akken qqaren, aderɣal ur yezmir ara ad iṭṭef afus i uderɣal nniḍen, axaṭer ad ɣlin di sin deg ucruf. Nella d iderɣalen, nteddu deg ubrid mebla ma neẓra aniwer nteddu, nettamen s wayen ur neẓri ara, ur netḥeqq ara deg wulawen-nneɣ. Lameɛna asmi i d-tewwet tafat n Lmasiḥ deg wulawen-nneɣ, deg ubrid-nneɣ s wawal-is, nferreẓ abrid, nedda deg ubrid n Lmasiḥ, nuɣal nettwasellek, ikcem-d lferḥ, ikcem-d lehna deg wulawen-nneɣ. Akka ay Akli. Akka. D ayen tjerrbeḍ keččini, mačči d lḥaǧa, xaṭer d tagi d cchada-nneɣ, d ayen d-nɛac nekkni, d ayen nettidir ass-agi. Ibrahim, ma tesɛiḍ awal akka ad t-id-tiniḍ akka ɣef wayen i k-d-yenna Wakli, neɣ ɣef ccna-agi i d-yewwi Dda Muḥend? K-iɛǧeb-iyi ayen i d-yenna Wakli. Ayen i d-yenna Wakli, keččini thedreḍ-d ɣef umeksa lɛali. Nekkini uqerruy-iw tekcem-iyi-d la parabole du fils prodigue. Amek i s-teqqar s teqbaylit, le fils prodigue? A mmi-s iḍaɛen, akka. Voilà, yeɛni, c'est ça en fait, le fils prodigue. À un moment donné. Ṣaḥit a Sophie, nekkini efk-iyi-d taqerɛet n waman, ma ulac aɣilif. Lqahwa nekkini, ma ulac aɣilif. Donc, aqcic-agi iḍaɛen, iḍleb-as i baba-s ayenni, amek, lewret, amur-is, iruḥ. Iruḥ, kulci, yeɛni, yečča kulci. Yečča kulci, iwala belli ddunit i ibeddel ɣef tinna i yellan ɣer baba-s, ddunit nniḍen, ddunit, mi akken i yesɛa idrimen di lǧib-is, iɛac akken ilaq, hein. J'imagine, hein, j'imagine, tu sais, quand tu sors, t'as quand même beaucoup d'argent dans ta poche, tu te permets de faire plein de choses. Mais une fois que t'as plus rien, t'es livré à toi-même, en fait. Tfehmeḍ? Yuɣal, acu s-yenna uqcic-nni? Ad ruḥeɣ ɣer baba-s, iniɣ semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi, ma ulac uɣilif. Yeɛni, err-iyi am akken d aqeddac-ik, mačči d mmi-k. Yettma, je mérite pas. Ur uklaleɣ ara ad iliɣ d mmi-k, yeɛni, err-iyi d akli-k. Ur uklaleɣ, ɣef ayen xedmeɣ. D akli. Ɣef ayen xedmeɣ, yettma, ur uklaleɣ ara ad uɣaleɣ d mmi-k. Lameɛna, a baba, ma ulac uɣilif, ad uɣaleɣ s axxam-ik, ad iliɣ d aqeddac-ik. Mais nwala ababat, s tayri i yesɛa, acu i yexdem? Yelli-yas ifassen-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeqḍeɛ ara layas ad d-yuɣal mmi-s. Non, non. Iḥṣa belli ad d-yas wass deg ara d-yuɣal mmi-s. Wagi, yeɛni, ma ttmuquleɣ, yettma d ababat-nneɣ i nesɛa deg igenwan, win i d-yettwalin seg igenni, ha? Yettwali ulawen-nneɣ, labud yiwwas ad nuɣal ar ɣur-s. Smeḥ-iyi kan, bɣiɣ xaṭer nesṭuqet akka ciṭuḥ awal ɣef ubabat, ababat, xaṭer mačči akken tettwalim tura, xaṭer llan ibabaten akka, yeɛni, n ddunit, ur llin ara dɣa, ur sɛin ara leḥmala-agi yesɛa leḥmala n Sidi Ṛebbi, yeɛni. Xaṭer leḥmala n tidet, leḥmala n Sidi Ṛebbi, mu tt-id-tuǧweḍ ara, neɣ mu tt-id-tewwiḍ ara Sidi Ṛebbi s yiman-is, yellan d leḥmala, ur tt-tettuḍ ara, xas akka i k-iḥemmel baba-k, yebɣu lḥal iḥemmel-ik. Llan ibabaten ur yezmir ara ad ifk tudert-is fell-ak, neɣ ad k-isemmeḥ, xaṭer tenniḍ baba-t yettsemmiḥ seg dinna. Llan ibabaten ur ttsemmiḥen ara, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yeɛni, nekkini d cchada-iw, baba iḥemmel-iyi asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, xaṭer lliɣ, d-tiniḍ, mazal-iyi meẓẓiyeɣ, ḥerceɣ, iḥemmel-iyi ɣef wayen akken sɛiɣ akken ɣef leḥrac-nni ḥerceɣ, ɣef tezdeg-nni ssizdigeɣ. Lameɛna asmi bdiɣ xeddmeɣ les bêtises akken i qqaren ssexṣareɣ, yella wanda yesxas leḥmala. Tfehmeḍ, xas iqbel-iyi, yefka-yi lḥal d mmi-s, qqimeɣ d mmi-s, lameɛna ur iḥemmel ara lexṣarat-nni, tikwal même zemreɣ ad d-iniɣ lkerh ur yekrih ara, lameɛna yettcaḥan-iyi, yeṭṭef-iyi ccḥani, yekkat-iyi, yettɛeggiḍ fell-i, yezdeɛ fell-i. Sidi Ṛebbi, leḥmala-ines txulef leḥmala-agi n ddunit, neɣ leḥmala n ubabat n ddunit. Yeɛni, netta yessaweḍ yefka mmi-s mebla ddnub, i yellan mebla ddnub, yefka-t fell-aneɣ. Ur yuklal ara ad yemmet fell-aneɣ, lameɛna yefka-t d asfel fell-aneɣ i wakken ad ɣ-d-yawi ar tudert n lebda. Yeɛni, d-tenniḍ akka imeslayen igerrzen, Brahim, tanemmirt. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Le fils prodigue i d-tuddreḍ akka, ur yuklal ara, xaṭer iṣerref akk ayen i t-id-iṣaḥen d lwert, yewwi-t irkelli, iṣerref-it anda nniḍen, deg iberdan n diri, lameɛna baba-s iqqim, iḥemmel-it, yerǧa-t ad d-yuɣal. Yerǧa-t ad d-yuɣal, yerna yeldi-as ifassen-is s lferḥ d ameqqran. D taki d leḥmala n Sidi Ṛebbi. Akken i s-ihwa nessexṣar ula d imednuben, Sidi Ṛebbi yellan d leḥmala, yeqsed-d ad yettu akk ddnubat-nneɣ, ad ɣ-isemmeḥ akk ddnubat-nneɣ s yiwen n ttawil kan. Mačči s wayen nxeddem nekkni, lameɛna s wayen ixeddem netta. Akka, Akli. D ayen i ɣ-issefraḥen, d taki d leɛnaya i ɣ-issefraḥen aṭas, i ɣ-d-yerran d ifessasen. Awa, rnu-d awal-ik. Ɣef annect-agi, yelha bnadem ad yefhem le sens, lmeɛna n wawal-agi n baba-tneɣ, axaṭer bab igenwan, isem-is daɣen ad tafeḍ d leḥmala. Bab, ad d-tiniḍ Ṛebbi neɣ leḥmala deg yiwen-is. Imi isem-is d leḥmala, akken ibɣu nessexṣar, yettraǧu kan ad d-nuɣal. Akken ibɣu nessexṣar, yettraǧu-yaneɣ ad nesteqsi, ad nesteqsi fell-as, xaṭer yettraǧu ad aɣ-d-ifk, tettwaliḍ di Tira Iqedsen, anda nufa win yettḥewwisen yettaf, win fag ma ad yesṭebṭeb, ad s-d-neldi tawwurt. D l'occasion i yettraǧu i wakken ad ɣ-iqenneɛ, akken ixdem akid-i, axaṭer imi steqsayeɣ, ufiɣ abrid-agi. Tura imi t-ufiɣ, ufiɣ daɣen i fehmeɣ aṭas n leḥwayeǧ n wayen ssneɣ uqbel ad t-issineɣ, ibeggen-iyi-tent-id, isefhem-iyi-tent-id akteṛ, fehmeɣ-tent akteṛ uqbel ad t-issineɣ tura. Tura imi t-ssneɣ, ẓriɣ acu yi-ilaqen, ẓriɣ acu yi-ilaqen ara. Amin. Ayen jerrbeɣ di ddunit-iw nekkini, ur lliɣ ara akka lliɣ tura-agi, zemreɣ, balak ukan ad ṭṭfeɣ mačči kan ssmana i d-heddreɣ ɣef akken i lliɣ, ur yettqiddi ara lweqt. Tzemreḍ ad yi-d-teḥkuḍ, mbeɛd ad k-d-fkeɣ imi yiwen n usteqsi kan, akka bac i d-teḥkuḍ amek yeɛni i k-d-isuma Sidi Ṛebbi, akka s imeslayen akka yeɛni ibanen. Uqbel kan bac ad neqqim di ltitr-nneɣ, yeɛni Lmasiḥ i medden merra, axaṭer nenna-t-id seg dinna, yeɛni tedwilt iɛeddan, nenna-d yusa-d ar medden irkelli, mkul yiwen s tutlayt-is, ur igi ara lxilaf, s tmurt-is. Lameɛna daɣen nezmer ad t-id-naf yusa-d ar medden merra, wid ilhan, wid n diri, wid ixuṣṣen, wid issexṣaren, wid ur yessexṣaren ara. Ulac win ur yessexṣaren ara, ɛla kulli ḥal, yeɛni awal n Sidi Ṛebbi iban, nek medden akk denben, medden akk ssexṣaren. Ayen uklalen d lɛiqab, yeɛni d lmut. Lexlaṣ n ddnub d lmut. Meɛna wid yellan di Lmasiḥ ttwaselken. Yefka-yasen leslak. D ayaki i d nnfeɛ-nneɣ, d ayaki yeɛni i ɣ-d-iwwin, lukan ur nettwaslek ara, d acu n lmeɛna ad namen s Lmasiḥ? Tin ad tili d ddyana am ddyanat nniḍen. Ulayɣer akk nbeddel, akk neqqim kan akken nella, d ayaki meqqar xerṣum d imeslayen medden ur ten-nettawi ara, imeslayen n diri ur ṭṭihin ara akk fell-aneɣ. Meɛna d leslak n terwiḥin-nneɣ i d-nufa di Lmasiḥ. Akli, s kra imeslayen, tzemreḍ ad ɣ-d-tesfehmeḍ amek i tessneḍ akka Lmasiḥ, amek i tt-id-découvriḍ, amek i d-yusa lexbar akken n lxir, amek i tesliḍ? Wamek tefkiḍ tudert-ik daɣen? Amek i tesliḍ, évidemment, neẓra tella tineslemt, par exemple, di l'Afrique du Sud, l'Afrique du Sud, l'Afrique du Nord. Llan les chrétiens, encore plus au nord, di l'Europe notamment. Akken i k-d-nniɣ, Lina, neḥfeḍ, netturebba comme quoi cci-agi nekkni, cci Lmasiḥ i wiyaḍ, i wiyaḍ. Mais nekkini ur qennɛeɣ ara s wayagi. Bɣiɣ ad ẓreɣ ayɣer nemxallaf deg wayagi. Asmi ttḥewwiseɣ ad fehmeɣ, ufiɣ-d yiwet lḥaǧa anda ufiɣ-d Lmasiḥ-agi yeqqar-iyi-d, ḥemmel aɛdaw-ik. Llan kra, ufiɣ-d lehdur-agi, amek a ḥemmleɣ aɛdaw-ik, neɣ ḥemmel lɛebd wayeḍnin akken, bɣu-yas lḥaǧa akken ad tt-tebɣuḍ i keččini. Ur tt-ufiɣ ara anda nniḍen. Lehdur-agi irkelli beddlen-iyi amek lɛebd ad k-d-yini ḥemmel aɛdaw-ik. Bac akken nekkini s timmad-inu ad ḥemmleɣ aɛdaw-iw weḥd-i kan akka, tewɛer teswiɛt. Ma ur d-ikcim ara di tudert-ik, ur yettili ara wayaki. Ṣṣeḥ. Af annect-agi i k-qqareɣ, ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ ixeddem di tudert-iw, armi d asmi, simi leḥḥuɣ, simi ttɛiceɣ, simi ttafehmeɣ, ur d-qqareɣ ara ssneɣ kullec, ur d-qqareɣ ara zemreɣ i kullec, mais simi nettɛici, simi i ɣ-yesselmad ɣef leḥwayeǧ tiyaḍnin anda, xaṭer tuɣal tin Lmasiḥ, nesɛa aṭas n lbagaj ar deffir, tuɣal tin Lmasiḥ ciṭṭaḥ ciṭṭaḥ, ixeddem ɛla ḥsab n wakken yezmer umdan ad iqbel abeddel. Voilà. Simi nettɛici, ad tqebleḍ ciṭṭaḥ, tessneḍ, tfehmeḍ, ad k-d-ikemmel lḥaǧa tayeḍ, et ainsi de suite. Amin. Voilà. D acu-t lxilaf yellan tura mi tettamneḍ s Lmasiḥ akked lxilaf uqbel ad tamneḍ s Lmasiḥ? Yeḍra yella lxilaf, yeɛni, akka ibanen mliḥ, akka ki swayes i tfaqeḍ? Lxilaf, asmi ruḥeɣ tikkelt tamezwarut irkelli ar l'église, axaṭer nekkini tuɣ-iyi kkateɣ ɣef tmaziɣt di Lezzayer. Beqquɣ ad nehḍer tamaziɣt di likul, neɣ ad tt-issinen warraw, neɣ akken llant les langues tiyaḍnin. Kerheɣ taɛrabt, ḥemmleɣ taṛumit. Asmi ruḥeɣ tikkelt akk tamezwarut ar l'église Iwaḍiyen, sliɣ yiwen n ccna, amek ad d-iniɣ, yettuɣna-d s taɛrabt. Uqbel taɛrabt. Iɣenna-t-id s tṛumit, comme nesɛa lbagaj-nneɣ, neqqar-d Lmasiḥ Iṛumyen, donc s tṛumit c'est normal. Ɣennan-t-id s teqbaylit, nniɣ-d imi l'église-nni di la région n Leqbayel i tella, c'est normal. Mais acu i yi-tucan mliḥ, nekk ikerhen taɛrabt, ituca-yi imi t-id-ɣennan s taɛrabt, que s teqbaylit. Wagi i tturebbaɣ, neɣ taṛumit imi ituca-yi mliḥ s taɛrabt. I deg wayagi ituca-yi s wayen kerheɣ, ikumaṣa usefhem n Sidna Ɛisa deg wayagi. Ur sɛiɣ ara lḥeqq ad kerheɣ lḥaǧa i d-ifka Sidi Ṛebbi. Taɛrabt-nni fay akken i kkateɣ i wakken ur tt-qqareɣ ara, et pourtant ɣriɣ-tt. Taɛrabt-nni kerheɣ akkenni, s taɛrabt-nni i yi-tuca Sidna Ɛisa asmi tt-id-ɣennan. Voilà. Ccna, dinna fehmeɣ-d comme quoi ayen akken i sɛiɣ uqbel, Lmasiḥ i Iṛumyen, ẓriɣ belli k Lmasiḥ i Uqbayli, i Waɛrab, i s kra n win ihedṛen, i Ibrahim, i nekkini, voilà, i s kra n win umdan iḥewsen fell-as. Nekkini ḥewseɣ fell-as, ur yi-yeǧǧi ara di ttnaṣfa n ubrid. Ḥewseɣ fell-as, iselmed-iyi s wawal-is. Seg wass ar ass, ttafhameɣ awal-is. Ur k-d-qqareɣ ara ass amezwaru akk mi ṭṭfeɣ la Bible fehmeɣ kullec. Je t'assure qu'asmi ɣriɣ tikkelt tamezwarut ur fhimeɣ acemma. Mi yusa-d lweqt, ayen akken ur fhimeɣ ara tikkelt tazwara mi t-ɣriɣ, uɣaleɣ fehmeɣ. Yelha wawal-agi d-tenniḍ, axaṭer tesmektaḍ-iyi-d yiwet tseddart di lecɣal n Ṛṛasul, anga s-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, axir-iyi ad aliɣ ɣer s igenwan, akken i wen-d-ceggɛeɣ ayen iwɛed Baba, d Ṛṛuḥ Iqedsen, axi akka Ibrahim, nekk d netta akka ad ken-yawin di tidet yellan. Xaṭer tikkelt tamezwarut ula d nekkini, yeɛni, ma d ccahada-agi kan akka tamecṭuḥt, asmi ddikuvriɣ, nekk d tikerḍi d-ukreɣ la Bible i wakken, xaṭer ugiɣ-tt tikkelt tamezwarut, ulamek, s temɣer-nni-inu ur zmireɣ ara ad s-iniɣ i win akken i d-ihedṛen ɣef la Bible, s-nniɣ efk-iyi-d tura la Bible-agi inek, xaṭer nniɣ-as belli la Bible tettwaḥaref, ur tezmireḍ ara, yeɛni, s temɣer-nni-inu, ur bɣiɣ ara ad s-tt-ḍelbeɣ tikkelt nniḍen, xaṭer wteɣ-d deg-s tikkelt tamezwarut. i wakken ufiɣ-d ttawil, ukreɣ-tt-id bla ma ifaq, bdiɣ qqareɣ, s tidet ur fhimeɣ ara kullec. D'ailleurs, nekkini bdiɣ-tt direct s la fin. Yeɛni, tiwerqtin tineggura, i wakken ad ẓreɣ l'acteur-nni ma yemmut neɣ mazal-it. Taggara, yejbed-iyi, ufiɣ-t yeɛǧeb-iyi lḥal, acu kan d-ihedder akkenni, yesɛa, yeɛni, le sens, akken i qqaren, yesɛa lmeɛna. Dɣa uɣaleɣ bdiɣ qqareɣ, ddmeɣ-tt-id, ukreɣ-tt-id yiwen n yiḍ, finalement ṭṭfeɣ-tt 14 n yum. Wteɣ-tt-id akk sya u sya. Win yettḥewwis fell-as yesteqsa-yi-d, yenna-yi-d, ma twalaḍ la Bible, yenna-as, kini la Bible, ad testeqsiḍ ɣef la Bible, ɣer kini. Ala ḥal ar ɣur-i tella, ffreɣ-tt ddaw tsumta. Meɛna, ma d asmi n-découvriɣ, yeɛni, awal n Sidi Ṛebbi, ufiɣ-t d tidet aṭas lmeɛna yeksa, ixulef ayen akken ɣriɣ yakan, ayen akken ssneɣ yakan, ufiɣ yesɛa nnfeɛ. Dɣa bdiɣ qqareɣ, acbi-d Ṛebbi d ayen i k-d-iḍerrun ula d keččini, asmi d-découvriɣ, xas ur tefhimeḍ ara lecɣal, Sidi Ṛebbi yefka-k-d ṛṛuḥ-is, yewwi-k di tidet yellan, yeldi-k-d allen, i wakken ad tfehmeḍ leḥwayeǧ. Yessefhem-iyi-d s lmizan, ciṭ ciṭṭaḥ, armi d asmi, anda ma tafeḍ Ṛebbi ak-yini, jerreb-iyi. Jerreb-iyi, ur t-ufiɣ ara anda nniḍen wawal-agi. Voilà. Mais s kra, ẓriɣ belli ass-agi, s kra n wemdan yebɣan ad yissin tidet, ad yerr Sidi Ṛebbi deg ujerreb, Ṛebbi ur yettaǧǧa ḥedd, yiwen di ttnaṣfa n ubrid. Amin. Yettawi-t ama ɣer ṭṭerf. Amin. Xaṭer yettarra-d i teɣri-nneɣ. Yettarra-d. Teɣri n wulawen-nneɣ. Nekk ṣaḥit ay Akli, hat ad d-nuɣal ɣur-k ma tesɛiḍ kan ameslay neɣ sin, akken nekfu yis tadwilt. Di leɛḍil ad d-uɣaleɣ ɣer Brahim. I keččini a Brahim, acu tenniḍ di ccahada-agi? Xaṭer ur k-tettuɣ ara ad d-uɣaleɣ ma d ccahada-inek. Ǧǧeɣ ad tɛeddiḍ kan akka. Ccahada-inu, ad nuɣal ɣur-s ass nniḍen. On va dire c'est la joie, c'est la joie parce que tawacult n Sidi Ṛebbi meqqret mliḥ. Seg lli tedwilt tamezwarut, nehder-d belli di 2 Corinthiens 5:15, anda Sidna Ɛisa yemmut i medden merra. Ad neqqim toujours di tebrat-agi, 2 Corinthiens 5, on va au verset 17. Nettmuqul le changement aussi. Hein? Parce que acu d-yenna, yenna-ak, si quelqu'un est en Christ, ma d yella yiwen di Lmasiḥ, il est une nouvelle créature. Hein? Donc, d amdan ajdid, neɣ akka? Les choses anciennes sont passées. Ayen iɛeddan, d ayen yemmut. Ayen iɛeddan, ilaq ad t-nettu. Voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Hein? Nuɣal d ijdiden. Ayagi, j'ai une anecdote toujours. Moi, j'ai plein d'anecdotes. J'ai une anecdote, c'est une amie à qui j'ai fait vraiment du tort. Je l'ai blessée. Je l'ai vraiment blessée. La personne-agi, les premiers temps, tebɣa ad yi-tneɣ. La personne-agi, tebɣa-yi ḥala ayen n dir. La personne-agi, iqerben akka ɣur-k, iqerben mliḥ, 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 mliḥ. Et la personne-agi, tma tessen Lmasiḥ à travers moi. La personne-agi tumen s Lmasiḥ, tefka ul-is i Lmasiḥ qbel-ik. Nekkini, yeɛni, i s-ibecren awal, alors que lliɣ ɣer Lmasiḥ. Ṣṣura tumiḍ. Monde à l'envers. Ad d-yesmektay leḥwayeǧ. Ḍrant leḥwayeǧ. Yettma dagini, Ṛebbi ma yeqsed ar yiwen. Ziɣ, nekkini ttmuquleɣ tura, ma ttmuquleɣ akka ar deffir, yettma nekkini umneɣ Sidna Ɛisa qbel ma ad ruḥeɣ ad fkeɣ, yeɛni zeɛma, ad qebleɣ, comme on dit en public. Hein, gar medden merra, tu prends ta décision, quoi. La décision, en fait, elle a été prise, mais timidement, inconsciemment. Mais la décision a été prise. Ad nuɣal ar l'anecdote-agi, ar temsalt. Ouais. Nettɛeṭṭil axaṭer lweqt. Yerbeḥ, yerbeḥ. Yuɣal awen-d-iniɣ, la personne-agi i yumnen s Sidna Ɛisa qbel-i, truḥ-d ar ɣur-i, xaṭer nniɣ-as nekkini, semmeḥ-iyi, di leɛnaya-m ur tsemḥeḍ, axaṭer ayen xedmeɣ d ayen ur yeqbil ara Sidi Ṛebbi. Tenna-yi-d ur ttagad a Ibrahim. Alors, je sais pas comment dire en kabyle, mais tu sais, quand on veut oublier quelque chose, on tourne la page. Meḥsub ad tɣelqeḍ tazmamt n zzman aqdim, ad tɣelqeḍ. Mais la personne-agi, tenna-yi-d, la page, je l'ai pas tournée, mais j'ai réussi à l'arracher et la jeter. Parce que quand tu tournes une page, tu reviens dessus. On est bien d'accord. Mais là, elle m'a dit, ça m'a vraiment, ça m'a touché. J'ai dit, cerrgeɣ-d tawerqet-nni, mačči kan d aqelb i tt-qelbeɣ, lameɛna cerrgeɣ-tt, ḍeggreɣ-tt. Cerrgeɣ-tt, ḍeggreɣ-tt. Juste dans 2 Corinthiens, les choses anciennes, elles sont passées. Tsemma ad nettuɣal ara. Yeɛni tufiḍ-d daɣen ula d amdan-agi, d afid teḥkiḍ akka, telliḍ teɛdilem ara, yeɛni yexdem-ak ṭṭer, tufiḍ-d am akken ibeddel-it. Non, d nekk i s-ixedmen. Kečč i s-ixedmen. Ah oui, oui, d nekkini, d nekkini. Donc, c'est un témoignage déjà qui m'a touché de part de cette personne. Quand tu vois une personne en face de toi, elle veut vraiment te tuer, carrément. Mi tfaqeḍ, ih, mi tfaqeḍ belli lukan mačči d Lmasiḥ i tt-ibeddlen, u ahat ur k-tesmiḥ ara, ur tessawḍem ara ar teswiɛt-agi ad tcerreg tawerqet-agi, ad tt-tḍeggreḍ. D Lmasiḥ, d Lmasiḥ i iqeddcen ulawen i wakken ad tsemḥeḍ. Amin. Ṣaḥit a Ibrahim. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Dayen, akka i qqaren, lweqt ur yeǧǧi ara, yeɛni, ad t-id, aṭas n wawal i nezmer ad t-id-nini, mi ahat ad nuɣal di teswiɛin neɣ di tedwilin nniḍnin. Nekk ad wen-d-iniɣ tanemmirt, ay Akli, d ayen yessefraḥen, axaṭer d ṣṣeḥ, kečč d lexliqa tajdiṭ, nekk d lexliqa tajdiṭ, Ibrahim daɣen, wid akk yettamnen s Lmasiḥ, ttuɣalen-d akka d ijdiden di Sidna Ɛisa, nuɣal akk d atmaten. S wudem ajdid, yeɛni, ur nbeddel ara ṣṣifa, ur nbeddel ara tutlayt, ur nbeddel ara ismawen-nneɣ, lameɛna tudert-nneɣ tbeddel. Nella nemmut di ddnub, ass-agi neḥya-d di Lmasiḥ i tudert n lebda, nesɛa lferḥ, nesɛa leslak n terwiḥin-nneɣ. Daɣen Sidi Ṛebbi yefka-yaneɣ taswiɛt i wakken ad nettwaxleq akka s lxaliqa d ijdiden, yeɛni s ṛṛuḥ d ajdid. Mebla leɛḍil, ad s-nini i watmaten, tiyessetmatin i ɣ-d-iḍefren, ad wen-d-nini tanemmirt, nettmenni ad yili testenfɛem s kra akka imeslayen akka, xas ahat yella wanda nessexṣar neɣ nessexṣaṣ, lameɛna nettɛaraḍ kan i wakken ad neqdec ad d-nawi akka awal, xas lweqt daɣen ur ɣ-ifki ara i wakken i t-id-nini irkelli, lameɛna ḍefret-aneɣ-d di tedwilin ad d-iteddun, axaṭer ad d-nuɣal ar ɣur-wen daɣen s ccnawi ijdiden n Dda Muḥend, s kra umeslay, s cchadat akka tijdidin, i nezmer ad nili, yeɛni d lbaraka fell-awen. U nettmenni daɣen i Sidi Ṛebbi ad nili dima fessusit fell-awen, nettili ara d taɛkemt fell-awen. Nettmenni daɣen ad ɣ-d-isemlil Ṛebbi di teswiɛin igerrzen akkaki, ad nemẓer udem ar wudem. Si leɛḍil, nettmenni-awen daɣen lehna n Lmasiḥ dima ad tili yid-wen. Nadit ad tafem, sṭebṭbet, ad wen-d-ildi tawwurt Sidna Ɛisa Lmasiḥ, u ḍelbet, ad wen-d-ittwanefk. Qqimet di lehna d lxir ar tikkelt nniḍnin. Amin.